Ӕз куы базыдтон райгуырӕн бӕстӕ, Ӕз куы райдыдтон цардыл мӕ цыд, Уӕд мӕ фӕндагмӕ дунейы хӕрзтӕй Мӕн сгӕрзифтонг кодта мӕ фыд. Зонын царды рӕсугъддӕр уылӕнтӕм Мӕн фыдӕлты фарн хаста ӕдзух. Цард у цин, ӕмӕ ис мын кӕстӕртӕ, Ӕз нӕ бавзӕрстон амондӕй цух. Ис йӕ бӕркад йӕ дыргъы бӕласӕн, Ис йӕ сыфтӕрты аивдзинад, Фӕлӕ бавдӕл йӕ уидаг ысласын. Нӕй, нӕ уыдзӕн ӕнӕуидаг цард. Ис ӕгъдау ӕмӕ намыс нӕ царды, Ис нӕм хъару, уый не рцӕудзӕн саст. Алцы райдайы фарнӕй нӕ царды, У фыдӕлты фарн уидагау раст. Кӕд мӕ дардыл фӕцӕуынц ныхӕстӕ, Кӕд пехуымпартӕн се мбал нӕ дӕн, Зон мӕ кӕстӕр, уӕддӕр дын мӕ фӕстӕ Ӕз фыдӕлты фарн уадзын бынӕн. Уый зӕрхус. Абон ацы гыццыл, фӕлӕ тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынатмӕ ӕрбамбырд сты мӕ уарзондӕр адӕм, мӕ бинонтӕ, мӕ хӕлӕрттӕ, мӕ зондамонджытӕ. Алкӕмӕн дӕр уӕ ныллӕг мӕ сӕрӕй кувын ӕмӕ уын зӕгъын стыр бузныг. Цымӕ циу сӕйрагдӕр махӕн? Афарста мӕ чидӕр сонт. Аныгъуылдтӕн арф хъуыдыты мӕ йын загътон, уый у зонд. Стӕй ма бафтыдтон ӕмбалӕн, зондӕн йӕ алыварс лӕууынц, дун-дунейы уды тагӕн кады зарджытӕ кӕнынц йе мбӕлццӕттӕ. Нӕй фӕуӕн сын. Зӕххы къорийы ӕмуӕз раст тырысайау сӕ дарын дзух мӕ сӕры сӕрмӕ ӕз. Махӕн у стыр лӕварӕн, ихджын фурды дӕр йӕ арт судзы, ницӕмӕй ис барӕн диссаг диссагдӕртӕй цард. Сисы нӕ бӕрзонд йӕ сӕрмӕ, нӕ уымӕй ныл сысты уад, тулы хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, иу ныхасӕй уый у кад. Уый ӕппынӕдзух ис демӕ, дары уды къона хъарм, ис бӕркад бӕрӕчет йемӕ. Уый у царды фидауц, фарн. Гас дуне йӕ уындӕй худы, райы. Алчидӕр дзы уӕд фӕдзӕхст. Цард нын чи радта йӕ удӕй, уый у мады зӕрдӕ рмӕст. Ысфӕнд кодтат, миййаг, фӕивын ивгъуыд, цӕмӕй уӕ фидӕн рауайа узӕлд. Куы уӕм фӕзына ахӕм хъуыды искуыд, уӕд уын нырыккон баййафдзӕн ӕфхӕрд. Нӕй баивӕн нӕ ивгъуыды рӕдыдтӕ, мӕ ныхӕстӕл мын ма фӕкӕнут дис. Рӕдыдты руаджы рымысӕм гӕнӕнтӕ. Фӕивӕн нӕй, ысрастгӕнӕн та ис. Плиты Мураты Цӕгатӕй Хуссармӕ чи нӕ зоны, ахӕм стӕм разындзӕн. Ӕмӕ йӕ зонынц куыд курдиатджын адӕймаг. Муратимӕ нын рауади сфӕлдыстадон иудзинад. Кусӕм цыдӕр проекттыл, тагъд сӕ фендзыстут, фехъусдзыстут, фӕлӕ уал абон байхъусут иу зарӕгмӕ. Уыдзыстут фыццаг хъусджытӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Артур. Зары Абайты Артур. Музыкӕ Плиты Мураты. Ныхӕстыл бакуыстон ӕз. Ацыди мӕ хуыссӕгӕн ӕхсӕвтӕй, Мӕ зӕрдӕйыл катай фӕхӕст. Дӕ сурӕт цӕй тыххӕй нӕ хизы мӕ разӕй, Уый сусӕгдзинӕдтӕй ӕмбӕхст. Фӕдзурын зарӕг мӕ сӕнтты дӕуимӕ. Удес ныхас уыдан ӕвдадз, Тӕхуды уый чи у, дӕ фидӕн кӕимӕ Уыдзӕни нӕ арвы ныуӕз. Ӕдзухдӕр ӕз мысын дӕргъхуыз цӕстытӕ, Мӕ цардмӕ мын амонд хӕссынц. Хӕрзаив ӕхсӕрдзӕнау саухил дзыккутӕ Дӕ фӕсонтыл хъазгӕ кӕлынц. Мӕ зӕрдӕ дӕ номыл нӕ фӕлӕ зарын. Ӕрвылбон дӕуимӕ у баст. Дӕ мидбылты бахудт, ӕз хуримӕ барын. Сӕуӕхсид дӕ иунӕг фӕкаст. Мӕ зӕрдӕ дӕ номыл нӕ фӕллайы зарын. Ӕрвылбон дӕуимӕ у баст. Дӕ мидбылты бахудт, ӕз хуримӕ барын. Сӕуӕхсид дӕ иунӕг фӕкаст. Браво! Абайты Артур, фортепианойыл Егор Троцкий. Байхъусӕм аргъаумӕ. Иумӕ рымбырд сты иу бон дунейы ӕнкъарӕнтӕ. Цӕй цъындымбӕхсджытӕй абон райдайӕм нӕ хъӕзтытӕ. Сымах уал лидзгӕ ут ӕмбӕхсгӕ, алчидӕр уӕ хибарӕй. Агурӕг та ӕз уӕ фӕстӕ, агъуыд загъта фидарӕй. Дзуры уӕд рӕстдзинад сонтӕй, исты рымысӕм ӕндӕр. Никуы баззадтӕн ӕмбӕхстӕй, ссардзыстут та мӕ уӕддӕр. Зивӕг, хъазынмӕ дӕр зивӕг кодта. Ӕмӕ цъус дӕлдӕр уый уӕм ма фӕкӕсӕд диссаг бамбӕхст хосдонӕн йӕ сӕр. Курдиат цъӕх кӕрдӕджы бамбӕхст. Бӕлиц мигътӕм ввахс фӕтахт, дымгӕйы сӕрибар рымбӕхст, бамбӕхст къӕвдайы ӕнкъард. Уӕд уӕлахиздзинад уайтагъд айнӕг къӕдзӕхмӕ схылд, фӕндон дӕр йӕ фӕстӕ тагъд-тагъд уыдон аууон хӕлӕг уыд. Аивдзинад бамбӕхст комы. Тынг рӕсугъд уыди йӕ конд. Тулдзы цъасы ссардта тасы ӕмӕ уӕд сдзырдта зонд. Агъуыд, ӕмбӕхсӕнтӕ хӕрыс, Фӕлӕ ма дыууӕ рмӕст уарзондзинад ӕмӕ намыс нӕй, нӕ цӕуыны мӕ цӕст. Агъуыд фырмӕстӕй ныррызти, лӕдзӕг къудзитыл зыввытт, уарди къудзитӕн та се хсӕн ӕмбӕхстӕй уарзондзинад уыд. Уарди сындзытӕ фӕхаудтой уарзондзинады рдӕм раст. ӕмӕ сырх сӕртӕ ныссагътой нӕ бын цӕстыты ӕвваст. Саугуырм баци уарзондзинад. Уӕдӕй агъуыдыл хӕцы, ӕмӕ абон дӕр ма иумӕ сты ӕдзухдӕр, уӕдӕ цы? Сымбырд та сты суадоны цур, уӕдӕ ныр цы фӕуой, цӕй, ацыдысты намысагур, фӕлӕ дзы йӕ фӕд дӕр нӕй. Иннӕ бон скодтой ерыс ссарой намысӕн йӕ хал. Фӕлӕ чи фесафа намыс, уый йӕ нал ссардзӕн, нал. Диссӕгтӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ. Ды та чи дӕ? Балтамӕ базыдтай. Ӕмӕ дӕ зыдтон? Маха, маха. Дӕ зӕрдӕмӕ ныккӕс, мыййаг кӕд дӕ фарстайӕн дзуапп ссарис. Ницы дын ӕмбарын дӕ ныхӕстӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕ ныхӕстӕ ӕмбӕрстгонд сты адӕмӕн? Ӕгӕр стыр хӕс нӕ райстай дӕхимӕ, мыййаг? Мӕлӕты поэт. Уымӕй раст дӕ. Кӕд мӕ фыстытӕ ныртӕккӕ поэзимӕ дардӕн, уӕддӕр сты мӕ зӕрдӕйы бынӕй. Фӕлӕ ды чи дӕ? Базон, базон. Мӕ ныфс? Нӕ. Ӕмбисӕхсӕв. Мӕ талынг уаты пӕртгӕнгӕ судзы бур мыдадз. Ӕнӕхуыссӕг мӕм рудзынг хойы, ӕз курын, ахсӕв мӕ ныууадз. Нӕ мӕм хъусы, ӕрбахызт, ӕрбадти, мӕ бацайдагъ хъуыдытӕй тох. Куы-иу мӕм халонау нымдзасти, куы та-иу аззадтӕн ӕз рох. Ӕмӕ тыхамӕлттӕй гӕххӕттыл мӕ хъуыды сусӕгау фыссын. Фӕлӕ та ӕхсӕв дӕр куыд зын у ӕрдӕгфыст ӕмдзӕвгӕмӕ кӕсын. Мӕ сусӕгтӕ дын иуылдӕр фӕдзурын Терчы дон. Нӕ дзы ӕмбӕхсын иунӕг дӕр, дӕуыл ӕууӕндын зон. Цӕмӕ та адӕмы ызмӕстытӕ, дӕ хуыз мӕсты ӕнгӕс. Фӕлтау ма мын мӕ ныхӕстӕ мӕ уарзонмӕ фӕхӕсс. Миййаг кӕд сонтӕй равзӕрста йӕ зӕрдӕйӕн ӕмбал, уӕд-иу ын ды мӕ уайдзӕфтӕ дӕ уылӕнтӕй скал. Ӕмбисбоны, ӕмбисфӕллад мӕ хӕдзармӕ фӕцӕуын. Ӕмбисфӕндаг, ӕмбистӕ зард мӕ хъысмӕтыл фӕкӕнын. Ӕмбисыхсӕв, ӕмбисмыдадз, ӕмбисуатыл нывӕнды. Ӕмбисӕмдзӕвгӕмӕ мӕ каст, йӕ фӕуын мӕ нӕ фӕнды. Ӕмбис уарзон, ӕмбис уарзтӕй, ӕмбис ныхӕстӕ дзуры. Ӕмбис фынгыл, ӕмбис рӕгътӕй, Ӕмбис ӕмбал мӕ цуры. Ӕмбис кастӕй, ӕмбис састӕй мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕмбис фарнӕй, ӕмбис дӕр нӕ, ӕмбис цард мӕн нӕ хъӕуы. Ӕз дын мӕ удӕй ард хӕрын, нывондӕн дӕр ӕй хӕсс. Ӕрмӕст дын иу курдиат зӕгъын, мӕ цӕстытӕм мын кӕс. Цыфӕнды хъызты дӕр уыдзӕн мӕ риуы арфӕй тафс. Мӕнӕй дӕм иу курдиат хъуысдзӕн, Мӕ цӕстытӕ. Дӕ ныхӕстӕй мыл райдзынӕ. Нӕй хауы хаст дӕумӕ. Ныхӕстӕй мӕ фӕсайдзынӕ. Цӕстынгасӕй та нӕ. Знон фыццаг бон уыди равдыст, абон дыккаг бон. Ӕмӕ знон аззалы бадти Бутаты Ритӕ. Абон йӕ къухы нӕ бафтыди ӕрбацӕуын. Цы диссаджы адӕймаг у ӕмӕ цы диссаджы поэт у, йӕхӕдӕг зонут. Ӕмӕ нын Ритӕимӕ дӕр ис аивадон цӕдис. Кӕддӕр ын фехъуыстон йе мдзӕвгӕтӕй иу, сӕ уырыссаг ӕвзагыл, мӕ мӕхинымӕр ахъуыды кодтон, зын диссаджы романсы ныхӕстӕ. Бакуыстам ыл, ӕмӕ дзы цы рауади, уый сымах ныртӕккӕ фехъусдзыстут. Фортепианойыл цӕгъды Егор Трощи, зары Зары Мариинаг театры солисткӕ Ольга Боллари. Добрый вечер. Как хотелось бы ждать тебя снова, Ощутить поцелуй на губах И, дождавшись заветного слова, Утонуть в твоих черных глазах. И, дождавшись заветного прижаться, Ощутить силу ласковых рук, Ароматом твоим надышаться, Сердцем чувствуя бешеный стук. Раствориться хотелось бы снова В нежном шепоте ласковых слов. Под лазурью небесного свода Жить и веровать снова в любовь. Как хотелось бы ждать тебя снова, Но несбыточна эта мечта. Под лазурью небесного свода Жизнь уходит моя в никуда. Под лазурью небесного свода Жизнь уходит моя в никуда. Салам. Салам. Куыд дӕ? Цы ног хабар дӕм ис? Ницы. Къӕвдайы сӕх-сӕх мӕныл ӕфтауы рис. Цӕудзынӕн ӕз ныртӕккӕ тагъд. Куы фӕхъус уа йӕ уард. Куыд диссаг у нӕ кӕнӕм загъд. Рӕстӕг ацыд. Да. Ӕз, ӕз рымысын ӕрмӕстдӕр дӕу. Бӕгуыдӕр ма. Куыд нӕ? Уӕд та дӕ баласон, фӕлӕуу! Нӕ хъӕуы. Бузныг. Дӕ иу бакастӕй дӕр циндзинад исын, арфӕ дын азарынӕн. Цы бон дӕ нӕ фенын, зӕрдӕйы виссын, ӕдзух уӕд ӕнкъарын Дӕу кӕй уарзын, уый дын куыд зӕгъон? Тызмӕг сагъӕстӕн мӕ зӕрдӕ ӕфхӕры. Нӕ фӕстаг фембӕлды дӕхи куыд дардтай, ӕз уымӕй ӕмбӕрстон. Дӕ цинтӕ дӕ амонд ды кӕй ссардтай, кӕмӕндӕр мӕсты. Цы кӕнон, куыд ма цӕрдзынӕн, зӕрдӕрысты фӕстӕ. Куыд хорз-иу уыдысты мӕйрухс изӕртӕ, сӕ зарджытӕ хӕхтӕ. Махӕй кӕд нӕ фӕлӕ, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ дӕу мысгӕйӕ цӕрдзӕн. Диссаг, диссаг, ӕхсидгӕ уарзтӕн рох кӕнӕн куыд нӕй. Ох, тӕхуды, ӕнувыд уарзтӕн йӕ хорзӕхтӕй фӕци. Диссаг, диссаг, ӕхсидгӕ уарзтӕн рохгӕнӕн куы нӕй. Тӕхуды, ӕнувыд уарзтӕн йӕ хорзӕхӕй фӕци. Абайты Артур, Садыкъоты Ларисӕ. Так. Уӕллӕй, зарджытӕ дын хуыздӕр уайынц. Цыдӕр диссаджы критик дӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ рӕстӕджы иууылдӕр критиктӕ сты, стӕй поэттӕ. Ӕгӕр мӕ ма ӕфхӕр, ӕз мӕхи нӕдӕр поэт хонын, нӕдӕр критик. О, о, аивадон изӕр дӕр дын ӕз скӕнын кодтон. Тыххӕй. Цыдӕр дзырдарӕхстӕ, уӕддӕр чи дӕй ма мын зӕгъ. Дызӕрдыг? Уӕд ӕз дызӕрдыг ӕппындӕр нӕ кӕнын. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ изӕр. Ӕризӕри. Мӕ фӕллад мыл ӕртӕфст. Фӕлмӕн цъӕх кӕрдӕг хъӕлдзӕг фынтӕм сайы. Фӕлӕууыди ӕнӕмыг уардӕй хӕст, ӕмӕ ӕрвгӕрон хуры цӕхӕр тайы. Кӕлдзӕни та ныл знаджы тыхтӕй зӕй, Сармадзантӕй ныл цасфӕнды куы згъӕлой, уӕддӕр нӕ зӕххыл ахӕм нӕмыг нӕй, цӕмӕй мӕнӕн мӕ уарзонад ныммарой. Мӕ фӕллад фӕндыр, ацӕгъд ма мын цӕй, кӕд сау мӕлӕт нӕ алывӕрсты зилы, уӕддӕр нӕ царды ахӕм тыхтӕ нӕй, цӕмӕй ӕз иу бон ма рымысон Иры. Мыййаг мӕнӕн куы ахуысса мӕ арт, Куы фесӕфон ысхӕсты карз кӕрдӕнты, Ӕнусон у хӕстон лӕгӕн йӕ цард, Ӕмӕ цӕрдзынӕн адӕмы зӕрдӕты. Цӕмӕ та сты нӕ рухс кӕмттӕ ӕрхуым? Ӕрдӕгыл та цӕмӕ аскъуыд нӕ зарӕг? Цӕмӕ баззад ӕнӕтыдӕй нӕ хуым? Цӕмӕ та айхъуыст урссӕр хӕхтыл хъарӕг? Фӕцагътой фаг, фӕцагътой марг нӕ дадатӕ сӕ фаг. Ӕссыгъдӕг кодтой дун-дуне, куы загътой, йе уыцы маргӕн наскъуыди йӕ таг, ӕмӕ та абон ног талатӕ суагътой. Уыд иунӕг фырт мӕ хъӕуккагӕн ӕрмӕст. Фӕдисы хъӕр куы айхъуысти ӕваст, йӕ фыды фыды къаммӕ ма фӕкаст, ӕмӕ сӕумӕйӕ карз хӕстмӕ фӕраст. Сӕ дадайы къам гауызӕй хӕссы, йӕ цӕстынгасӕй уазал ӕмӕ рхӕндӕг. Йӕ фарсмӕ ауыгъд къамӕй та кӕсы йӕ фырты фырт. Куыннӕ атона зӕрдӕ. Нӕ фесӕфы хъӕбатырдзинад туг. Ис се хсӕн раст 80 азӕй фылдӕр. Кӕд иу нӕ уыд сӕ рӕстӕг ӕмӕ дуг, сӕ фыддӕр знаг иу уыди уӕддӕр. Йӕ хосдон йедзаг, фосрӕгъау ӕфсӕст. Ӕздымдта лулӕ хъуыдытӕ фӕрсудзы, гыццыл цӕхӕр ӕрбатахт йе вваст, фӕкасти лӕг мӕнӕхъӕн хосдон судзы. Хызтут кӕддӕриддӕр ызнаджы цӕхӕрӕй, фӕлӕ кӕд ӕрцыди сагъд йӕ синты кард, Ныффӕразут, адзалӕн мадзал нӕй, йӕ уды цӕхӕр нал ысуагъта арт. Зӕгъ-ма, рӕсугъд, цӕмӕ равзӕрстай мӕн, дӕ курджытӕн кӕрон фӕуӕн куы нӕй? Ӕз федтон уый, мӕ уал адӕмы хсӕн дӕуау цӕхӕрцӕст иунӕгӕн дӕр нӕй. Кӕддӕриддӕр уӕ зӕрдӕты цӕхӕр ӕрттивӕд ӕмӕ ма фӕцудӕд мур дӕр. Цӕрӕд миййаг, куы йыл кӕлой, уӕддӕр ӕппӕт дунейы денджызтӕ мӕ фурд дӕр. Куыд арӕх нӕм ӕрбазыны йӕ хуыз, цы уавӕрты та равдисдзӕн йӕхи. Цӕрӕнбонты цӕхӕрмӕ бӕллын ӕз, цӕрӕнбонты дзы хъахъхъӕнын мӕхи. Кӕдӕм фӕцӕуыс? Цы у, цы хабар у? Ӕмӕ Фатимӕ та? Цавӕр Фатимӕ? Цыма йын нӕ зоныс, зӕронд Фатимӕ. Ӕнхъӕлдӕн, йӕ рӕстӕг ӕрцыд ӕмӕ йӕ бакӕс. Йемӕ хорз. Фатима. 25 лет спустя. Глава первая. Стараясь жить всегда достойно, не раз я получал наказ. Жизнь наша слишком неспокойна, Суров и грозен наш Кавказ. И у костра, когда темнело, И небо синевой текло, Овладевали мной умело рассказы старого Бицко. Я все запомнил до едино, но лишь один мне вновь и вновь Все держит душу, как трясина, И заставляет стынуть кровь. Прости мне слабость, мой читатель, Коль не сумею передать предание. Я не писатель и не поэт. Но и молчать я не могу, покуда льется течение жизни моего. Я не смогу укрыть легенду в чертогах сердца своего. Вопросов, сознаюсь, немало. Ведь все случилось неспроста. А чтоб тебе понять начало, прочти великого куста. Итак, под глубиной небесной Земля в росе еще спала, Как путники с дороги тесной С известием спрыгнули с седла. Молитвам внемлет наш Создатель, Хвала безбрежным небесам! В аул к нам едет врачеватель, Из Петербурга едет к нам. В горах вестей не так уж много, А если появились вдруг, Неважно, радость или тревога, То разлетятся вмиг вокруг. Гостей уж здесь встречать умеют, А если помыслы чисты у гостя, То еще сумеют надолго хлеб и кров найти. Уже смеркалось, как с повозки, остановившийся с пути, слезал мужчина. Вид неброский, годов так этак 30. Хоть изменилась жизнь, но все же ты, друг, куда ни посмотри, а даты здесь всего дороже. Что говори, не говори. Давно просили горцы юга прислать врача им одного. И вот он здесь. И в том порука ведут к старейшинам его. Сейчас ты нам ценней алмаза, всегда во здравии прибудь, и по законам гор Кавказа почетным гостем нашим будь. Сказали, вызвался ты сам, не пожалев своих услуг, и верим, что избавишь нас от многих хворей и недуг. А нам пока тебя в ответ в Наиба дом вселить охота. Хозяина давно уж нет, а сын был изгнан из народа. Сестра слепая доживает, она, мы думаем, не прочь, да с нею годы коротает безумная приемыш дочь. Зейнаб слепа, но бед видала, Хоть нынче жизнь и быть скромны, Она ничуть не утеряла Красивый гордый стан княжны. Ну а безумную Фатиму Ей каждый нынче не знаком, Чтоб не замерзла где-то в зиму, Зайнаб вернула в отчий дом. И дом, и дом, где снова силы льются, лучится славою былой. В кунацкой помощи дождутся хромой, незрячий и глухой. И, как и прежде, в дом Наиба съезжает толпами народ, и всюду слышится спасибо тому, кто нынче здесь живет. И каждым горным ранним утром Прекрасно, словно из холста, Блестят осенним перламутром бока Кавказского хребта. Стоят утесы великаны, величественно, в немоте, И лишь орлы парят над ними, как в плавном танце в высоте. Трудна здесь жизнь, но все равно уже промчались года два. И все б, конечно, как должно, была причуда лишь одна. Величу Господа внимая, все ждали помощи врача. Лечил он устали, не зная и бедняка, и богача. Потом на тягость невзирая в камине разжигал костер и шел к Фатиме, начиная свой долгий тихий разговор. Ух, да уже фараже, Под свет, под свет луны не суматошно, Ей пряди в локон подбирал И колыбельную чуть слышно в покровах ночи напевал. Закончив песнь и разговоры, навстречу утренней звезде, окинув строгим взглядом горы, скрывался быстро в темноте. Ну а Фатима, я не знаю, Никто не мог и ожидать, что ласка душу исцеляет, и вряд ли сможет кто сказать, считая участь безраздельной, нашла ли сознание свое. Но как-то после колыбельной скатились слезы у нее. Вся в черном, голову откинув, как будто мир вокруг изяб, и шаль пуховую отринув, сидела старая Зайнаб. Когда закрылись очи брата, потом последнему в роду стояла молча в спину, глядя, не зная к своему стыду, что не увидит его вновь. Гоним немилостью народа и, осознав всю нелюбовь, исчезнет он с проклятием рода. Уже давно и днем ночуя пытаюсь смерть свою догнать. Но сейчас подсядь. Хочу я черты лица твои понять. Ладонь шершавая спустилась по лику юноши, и вдруг слегка заметно появилась на бороздах морщинных губ улыбка. Тусклая старуха тоску продолжила свою, едва слова касались слуха. Себя во многом я корю. Мои года меня судили, окутав непроглядной тьмой. Нещадно голову покрыли густой и ранней сединой. Хоть я слепа, но сердце зряче. Пройдя сквозь множество утрат, хочу услышать я тем паче. Скажи, ведь ты же Джамбулат! Мне имя это было чуждо. Судьбу я проклинал сто крат. Узнала ли ты меня неужто? Да, ты права. Я Джамбулат. Когда судьба мне утвердила 17 лет, еще юнец, отец все рассказал, как было, что он мне вовсе не отец. Чужой меня растил с любовью, во мне не чаяли души, но сердце обливалось кровью и днем, и в сумрачной ночи. Хоть рос не здесь, но в одночасье внутри произошел раздор. Я вспомнил детство на Кавказе. Не может быть! Не может быть! Ведь память не хранит такое! Зайнаб! Я сам ведь не желал хранить в душе пережитое. Дорогу помню, что в аул вела меж скальные теснины. И помню рек гортанных гул, когда везли меня в долину. И песню помню, что ночами мне голос напевал родной. И смех с горячими слезами, и причитание надо мной. И руки помню так давно, такие нежные, как вата, меня лелеющие, но мне горло сжавшие когда-то. Я помню двор. Мы там могли играть до ночи с детворой, пока туда не принесли отца с простреленной спиной. Ведь Ибрагим не жаждал злого, И сердца не было верней. В нем благородства было много, Хоть не был княжеских кровей. Свидетель всемогущий Бог, Как мне хотелось все забыть! Но точит грудь сыновий долг, Я не смогу ему простить. И принял это как покору. Ведь лучше смерть, чем жить без чести. Я смыть хочу такой позор. Вернулся я с кровной мести.